نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أمي هذا بتبيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم سيرة ألغن من بلادهم ألغن من إنجي جندانة نبي صلى الله عليه وسلم كي ವರಬ್ಬೊಡ ಲೋಬಿ ಫುಳುವ ಬೇಕಲೆಕ್ಕಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಗಾತಿಮಾಗೆ ಬೇಫುಳುನ್ ದೆಕೆ ಎಗೊತುಂ ಬಿಯದುಗೆ ಮಿ ಹಾದಿಸಾ ಮಿ ಗುಳಿಫಾ ಮಿ ವಣಿ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಗಾತಿಮಾಗೆ ಬೇಫುಳುನ್ಗೆ ತೆರೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ವರ ಲೋಬಿ ಫುಳುವ ಬೇಕಲೆಗೆ ವಾಹಕ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ಗೆ ಫಾಣ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಮರುಗೆ ವಗುತು ಆಸ್ ಜಹುಮುಂ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವಡಾಗಣ್ಣವಣಿ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಗಾತ ಕೊಮ್ಯಕಸ್ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ ಅಕಿ ಮುಶ್ರಿಕೆ ಇಸ್ಲಾಂ ನುವೆ ಅದಿಹಮಯ್ಯಾಯಕ್ಕೊ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣ ನಸ್ರು ದೆವ್ವಾ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣ ಹಿಮಾಯತ್ ದೆವ್ವಿ ಬೇಕಲೆ ಗೊತುಗ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ಗೆ ಫಾಣ್ ವೆಗೆಂದಿಯ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣ್ ವಡಾಗೆನ್ ನೆವಿರು ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ ಮಿಯೊತಿ ಮರುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಅಗುತುಗ ಮಾನೇಕಿ ಮರುಮ ದೆಮ್ಮಾಗಿನ ವಗುತೆನ್ನೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳ ಅವರ ಲೋಬಿ ಮುಖಾತಬ್ ಕೊರಬ್ಬ ವಿದಾಳುವಣಿ ಯಾ ಅಮ್ ಎ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳಾಯೆ ಕುಲ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳು ನಿಕಂ ವಿದಾಳುವೆ ಬಲ್ಲವಾಶೆ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಫಿಯವ ಹಗ್ಗು ಗೊತುಗ ಅಳುಕಂ ವೆವೆ ಎಹೆಂ ಇಲಾಹ ಕುನಿಕ್ಕಮ ಮಿಹಿಂ ವಿದಾಳುವೆ ಬಲ್ಲವಾಶೆ ಕಲಿಮತುನ್ ಉಹಾಜ್ಜು ಲಕ ಬಿಹಾ ಇಂದಲ್ಲಾಹ್ ಎ ಕಲಿಮ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳು ವಿದಾಳುವೆಜ್ಜಕಮ ವಣಿ ನಮ ಕಿಯಾಮೆದ್ದುವಹುಂ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳಟ್ಟಕ ತಿಮಂಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ವಕಾಲಾತು ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಹುಶೀಮೆ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳಟ್ಟಕ ಸೌಬಕಿ ಮುಳಿ ಉಮುರು ವೇತು ಕುರವ್ವಿ ಶಿರುಕುಗ ಅಲ್ಲಾಹುವ ಉರೆದುಮುಗ ನುವತ ಅಲ್ಲಾಹ ಶರೀಕು ಕುರುಮುಗ ನಮೈಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುವಗುತುಗ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಕಿಯಾಫಿಕಮ ವಣಿ ನಮ ತಿಮಂಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ವಕಾಲಾತು ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಹುಶೀಮೆ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳ ನಮೈ ಸೆವಗುತುಗ ಎತಾ ಕಯಾರಿಗ ಹುರಿ ಅಬೂ ಜಹ್ಲ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಬಿನ್ ಅಬಿ ಉಮಯ್ಯ ದೆ ಮುಶ್ರಿಕು ಅದಿಹಮಯ್ಯಾಯಕು ಏರುಗೆ ಗುರೈಶುಂಗೆ ಹಮ ದೆ ಬೊಡು ಕೊಮ್ಯಕಸ್ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ಮಿ ಬುಣನಿ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ಗೆ ಗಾತುಗ ದೂಕೊಲ್ಲನಿ ಹೇ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ಗೆ ಮಿಲ್ಲೈ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ಗೆ ದೀನ್ ಬುದುಗೆ ದೀನ್ ಬುದಂ ಅಳುಕಂ ಕುರುಮ್ಗೆ ದೀನ್ ದೂಕೊಲ್ಲನಿ ಹೆ ಮಿವಗುತುಗ ಎಹೆಂ ತಕುರಾರುಕೊ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಗಾತುಗ ಬುಣಂ ಫೆಶುಮಾ ಎಕ್ಕೊಂ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ ಎವ್ವೆಸ್ ಮಿಂವರಕ ಮಾನೇಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ವಾಕ ಫುರ್ಸತೆನ್ನು ಲಿಬೆ ನುವತ ಎಹೆಂ ಏಕಂ ವಾಕಂ ಫುರ್ಸತೆ ಲಿಬೆವಡೆ ನುಗಂಡವ ಕೊಮ್ಯಕ ಸೆಮ್ಮೆ ಫಹುವಗುತು ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಗಾತುಗ ಅದಿ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುವಗುತು ಬುಣಿಕವಂ ಮಿವಣಿ ತಿಮನ್ನ ಹುಣ್ಣಾಣಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ಗೆ ಮಿಲ್ಲತುಗೆ ಮಾನೇಕಿ ಮುಶ್ರಿಕೆಗೆ ಗೊತುಗೆ ನುವತ ಶಿರುಕುಗೆ ಮತೀಗ ಹುರೆಗೆನೆ ತಿಮನ್ನ ಮರುವೆಗೆನ್ ದಾಣಿ ಕೊಮ್ಯಕಸ್ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ್ಮ ವರಂ ಹಿತಾಮವೆರಿ ಕಮಕ ವಡಾಗೆನ್ನೆ ಒಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನೆ ಹಿಂಗೇನೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ವರಬ್ಬೊಡ ಎದಿ ವಡಾಗಣ್ಣವ ಬೇಫುಳುಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವಡಾಗ ಅದಿ ಹಾಸಕೊಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಆಯಿಲಾ ಬೇಫುಳೆ ಕಮ ವಣೀನಮ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ಎದಿ ವಡಾಗಣ್ಣವನ ಮಿಂಬರು ಒಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ ತಸವ್ವರ್ ಕೊಲ್ಲಂ ಎಫದ್ಯಾಂಗ್ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಕಲಿಮೆಗೆ ಗೊತುಗ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ಗೆ ಫಾಣು ಬುಣುಮುಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾಣು ವಿದಾಳುವಣಿ لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله دين تمن كليغ فانو بودبيبه فلٹك استغفار كربا حشيمه بودبيبه فلtti كربون فافه مانيك مولي عمر دووغا الله سبحانه وتعالى එක්කවන්ත නුකෝ ಶಿರುಕುಗೆ ಮತಿಗ ಹುರಿಕಮಗ ವಿಯಸ್ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಹುಶೀಮೆ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಫುಳ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ එකන් ಮನ ಕುರವ್ವಂ ದೆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲಾಂಗೆ ವಹೀಗೆ ಗೊತುಗಾ ಏಯ್ ಮನಾ ಕಮೆಗೆ ಗೊತುಗಾ ನುವತ ಹರಾಮ್ ಕಮೆಗೆ ಗೊತುಗಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಾವಲ್ ಲವ್ವನ್ ದೆನ್ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರವ್ವಾ ಹುಶೀಮೆ ದೆನ್ ಎಫ್ಫೋಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ತೌಬಾ ಸೂರತುಗೆ ಸತೇಕ ತೇರವನ ಆಯ ಬಾವಾ ಲವ್ವಣಿ ಮಾ ಕಾನ ಲಿನ್ನಬಿ ವಲ್ಲಜೀನ ಆಮನು ಅನ್ ಯಸ್ತಗ್ಫಿರು ಲಿಲ್ ಮುಶ್ರಿಕೀನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ್ಮ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ ತಬಾವಿ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಮುಮಿನು ತಕುನ್ನ ಹುದ್ದವೆಗೆಂ ವಾಣೆ ಕಮೆನ್ ನೂನೆ ಎಯಿ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನಂ ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರು ಹುದ್ದವೆಗೆಂ ವಾಣೆ ಕಮೆನ್ ನೂನೆ ಹಮಯ್ಯ ಎಕ್ಕು ದೆಂವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಾವಾ ಲವ್ವಣಿ ಇನ್ನಕ ಲಾ ತಹ್ದಿ ಮನ್ ಅಹ್ಬಬ್ತ್
hama kashawarun kalege faanu lobi fulwa bekalakan hidayen nudekkevenete walakin Allah yahdi man yasha namais Allah subhanahu wa ta'ala ekalange irada kurbi alakashe hidayat dakkawani deenuge waram muhimmu mawlumaten libigen midiyei Allah subhanahu wa ta'ala nuwata waram muhimmu asase evves mihegge hitan hidayat dekkewumuge baaru ehem makhluqaka libigen nuwakan Allah ta'ala mi ayatuga mi bayan korawani kommiyakas mi haqiqatuga mi ayat mi dennewunu mi de ayen adi khassakon innaka la tahdi man ahbabt kalege fan lobi fulwa bekalakan hidayat nudekke venete namais Allah subhanahu wa ta'ala irada korbi alakashe kalange hidayat dakkawani mi haqiqatuga mi hadisa ya goligen Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat bawa lavwani kommiyakas mi hadisa warak gina guna ibrat take warak gina filawal take algon menna libigen ebade egotum Nabiya sallallahu alaihi wasallam maki ekalege faanuge aila bekalun deke wara lobi fulwa adi ebe fulunna waran heyokon hita bekalekkan algon mennan eba igi gende ebagutu kolugaves Nabiya sallallahu alaihi wasallam wara lobin mushrikegge haluga on irwes ekalege faanu wara lobin nasehe debbawani la ilaha illallah vidaluma adi hamaya ekkon algon mennan eba igi gende Nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu hiwage kama ekko masekke kurevi minbaru evves bagutu kolen ekalege faana libi wadagen nejje kama waninama deenak goalebumuga nuata mihakan hidayah libigatumuga ekalege faana e masekke kurawwaka emme fahuwagutu gais ekalege faana masekke kurabi fasjehe wada nogannawa e majlis ga etaga huri Abu Jahla Abdullah bin Abi Umayya mushrikunge bodum namais ekalege faana evves minbaraka fasjehe wada nogannawa Allahge deena goalebbe egotun Allah subhanahu wa ta'ala mikan yaqeen kurawwa Allah Ta'ala bawa lavwa famiwani wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin hama kashawarun rahmatek kamuga menuwi timan raskalange kalege faanu alam takga nufunuwame rahmatek kamuga menuwi timan kalege faanu timan raskalange kalege faanu nufunuwame emema nabiyya sallallahu alaihi wasallam maki rahmatuge nabiyya ekalege faana wuren rahmata rahum kurevene hen ebbes mihen nuhunna hama ya ekkon algon menne eba ingigende rahim ge gulum ge sawbun Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratuga emihaka mativerikan libigen nudaneka Nabiya sallallahu alaihi wasallam emme bodak guli wadagen nawa ebbe kalengei ekalege fanuge bodu bebe fulu Abu Talib ge fan namais ekalege fanan egen ebbes faada ennukuri ekalege fana nasabu gotun guli wadagen nawa be kalengei namais ekalege fanan ebbes minbarakan egen faada ennuwi ei islam nuwati adihama yaakon Allah subhanahu wa ta'ala ekalange eppuluga miwani mihunna nota mistakun nan hidayat dekkumuge furihama baru eiki algon men ebbes mihaka oi barennu ehenkamu Allah subhanahu wa ta'ala ehen ayatek gaves bayan kurawwa fawe ege managa miwani kalege faanan oti Allah subhanahu wa ta'ala ge risale mihunna foruko devume adi Allah subhanahu wa ta'ala sheyoti hidayat dekkev ehma Allah subhanahu wa ta'ala ei sababutam medweri kurawwa fara Allah subhanahu wa ta'ala haqiqatuga sababe medweri nukurawwa wes ekalange mistaku nan hidayat dekkawnis nawmes ekalange hikmet tawge tereng hikmaten ei sababu komme kameggaves levvu Allah subhanahu wa ta'ala ki sababu medweri kurawwa fara kamuga ilmerin bayan kurawwa wara furihama misale gennawa fawe Allah subhanahu wa ta'ala udum vessawa ware e ware ge sababun Allah subhanahu wa ta'ala bimun gasta faluvani mewaya adi gasgaha gehi nota riti mataka ichi ufedige miyannani e fenuge sababun Allah subhanahu wa ta'ala haqiqatuga e fen nulevvi kam bias e sababe kamuga nulevvi kamuga bias ekalang iradu kurawwa kam waninama ekam vegendane nawmes Allah subhanahu wa ta'ala sababu medweri kurawwani e ekalange hikmet tawge tereng hikmate denga yakun algon men Abu Talib ge faana balala fi kam waninama ekalege faana ki ei komme kotevvies mushrike Allah subhanahu wa ta'ala shariku kuri namais Nabiya sallallahu alaihi wasallam himayat devvevi bekale ekalege faana deenak goalevviru eha magamuge gotum mativeri nota mihun ihtiram kura mihaka bumun ekalege faana haqiqatuga mushrikum beenum vi minbaraka duttura nukurevu Abu Talib ge faanuge sawabu ehvima
නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆානු දීනි දව්වතු දෙව්වීරුස් එහි තරේ වඩා ගන්නේ බේකලෙන් එයි අබූ තාලිබ්ගේ ෆාන නමයිස් එකලේගේ ෆාන ඉස්ලාම් නුවිකන් එයි හැම එකණි මිතාග මස්සලේකි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆාන වඩා ගන්නේවි හගීගතුග එකලේගේ ෆාන අලුගන් මෙන්න මේ වාහකෙන් එබ ඉඟි ගෙන්දේ එකලේගේ ෆාන කීවෙස් ගයිබුගේ එව්වෙස් කමෙන් ඉඟි වඩා නුගන්නවා බේකලෙක්ක එකලේගේ ෆානුගේ බොඩු බේබේ ෆුළු ඉස්ලාම් බුමුගේ උම්මීදුගා එකලේගේ ෆාන මේ වඩා ගන්නවනේ එකලේගේ ෆාන ඉඟි වඩා නුගන්නවා දැන් කිහිනෙක් කම වාණීය එහෙන් බිම මේ හාදිසාවෙන් සල්ගොන් මෙන්න එබ ඉඟි ගෙන්දේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මකි ගයිබුගවා එව්වෙස් කමෙන් ඉඟි වඩා නුගන්නවා බේකලෙක්ක අදි එකලේගේ ෆානු මසෙක්කෙක් කොරෙව්විකන් උම්මීදු කොරෙව්වමා එක්කො දැන් හමයා එක්කො අල්ගොමෙන්න ලිබිගෙන්දා වර මුහිම්මු ඉබරතෙන් එයි නබී බේකලුන් නකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එම්මෙ බොඩන් ඉම්තිහානු කරවවා බේකලුන් තකෙක්ක හගීගතුගා අබූ තාලිබ්ගේ ෆාන් අවහාරුවි අහරකි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ලෝබි ෆුළුවා එහෙම් බේෆුලෙව්වෙස් ඒ අහරුගා අවහාරුවි අහරේ එයි ඛදීජා රදියල්ලාහු අන්හා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අඹිකඹලු එකලේගේ ෆානු එම්මෙ ෆොරතම කෑවෙනි බල්ලවෑගෙන් එම්මෙ ලෝබි ෆුළුවා අඹිකඹලුන් අවහාරුවි අහරු එයි ඒ අහරු කොම්මියකස් දෙබේ ෆුළුන් අවහාරු මා එක්කොන් එකලේගේ ෆානගේ මි අහරකි නොත එකලේගේ ෆාන මි දිමාවි හාදිසාය විදිගෙන් ඉල්මෙරින් විදාළු වණි ඒ හරකි ආමුල් හුසුන් කමුගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එම්මෙ බොඩන් හිතාමෙරික ලිබි වඩාගෙන්නවි එන් අහරු දෙන් එකලේගේ ෆානන් එව්වෙස් ගොතකන් එකලේගේ ෆානුගේ දව්වත ගුරයිෂුන් ඉජාබ නුදිනුමුන් එකලේගේ ෆානු උම්මීදු කුරෙව්වි ඒ අහරුගේ තෙරේගා එකලේ ෆානු වඩාගෙන්නවි තෝයිෆ වඩාගෙන තෝයිෆ්ගේ මීහුන්ත මීස්තකුන් එකලේගේ ෆානුගේ දව්වතන් ඉජාබ දෙවවානකම නමයිස් එකලේගේ ෆාන තෝයිෆ වඩාගෙන නොමුන් වෙස් එකලේගේ ෆානු දීනක් ගෝවා දෙව්වීරු එතනුන් එම්මෙ මීහෙව්වෙස් ඉස්ලාමෙන් නුවේ අධිහමයා එක්කොන් එකලේගේ ෆාන එඹුරි වඩාගෙන නවීරු එකලේගේ ෆාන ෆුරස්සාර කුරුමුගේ ගොතුන් කුඩකු දින්නා මොයෙන් එස් සෆකන් අතුරාලුම ෆෝගා එකලේගේ ෆානුගේ දිමාල හිලයා අදි එමිහුන්ගේ අතුගා හොරි ෆාවන් තකයිච්චි උකමුන් ගෙන්දියේ එමිම එකලේගේ ෆාන දිමාවේ වඩාගෙන්නවි හිතාමයාගේ මච්චන් හිතාම නමයි එකලේගේ ෆානු කෙත්තරේ වඩාගෙන්නේ විම්බර අලුගන් මෙන්න ඉඟිගෙන් දානේ සියරෙන් ඉතුර බලාලුමු දැන් අලුගන් මෙන් විස්නාලම් වි හගීගතුගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆාන ලිබි වඩාගෙන්නවානේ හිතාමෙරිකන් එකලේගේ ෆානුගේ කුරිෆුළු මතීගා එකලේගේ ෆානුගේ බොඩු බේබේ ෆුළු මුශ්රිකෙක්ගේ හාලුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලෙන් උරදේ හාලුගා දුනියෙන් වකිය වාතන් ෆෙනි වඩාගතුම එකලේගේ ෆාන කුරවේන ඉහ්සාස් නමයිස් එකලේගේ ෆාන එවගුතු ගවෙස් එව්වෙස් මින්බරකන් උම්මිදු කඬුවා නුලබ්වා එකලේගේ ෆාන විදාළු වණී තිමන් කලේගේ ෆාන ඉස්තිග්ෆාරු කුරබ්වා මුෂීමේ දෙංගමයා එක්කොන් අලුගන් මෙන්නන් එබා ඉගිගෙන්දේ එව්වෙස් නබී බේකලකන් එව්වෙස් රසූල් බේකලකන් එව්වෙස් මලායික බේකලකන් ලිබිගෙන්වා බාරෙන් නූකන් එයි කුරින් දෙන්නේ ෆදෙන් හිදාය මිස්තකුන්න දෙක්කෙවමුගේ අධිහමයා එක්කොන් ඒ නබී බේකලුන්ගේ අමිල්ලා නෆ්සු ෆුලව්වෙස් අමිල්ලා නෆ්සු තකව්වෙස් හිදාය දෙක්කෙවමුගේ බාරෝ බේකලුන්න ලිබිගෙන් නුවාක ගුරුවානු සීදා ඒගේ දලීල් ලිබිගෙන්ද ඉබ්‍රාහීම අලයිහිස්සලාම් එකලේගේ ෆානකි තෞහීදුගේ බප්පා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්කවන්ත කුරුමක් එම්මෙ ගදේ මසෙක්කෙක් කුරෙව්වි නොත බුදුගේ බුදන් අලුකන් කුරුමුගා මීහුන් එම්මෙ බොඩන් එකමුගා සීදා ගරගු වෙෆා වණිකොන් එකලේගේ ෆානු සීදා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්කවන්ත කුරුම ගෝවාලෙව්වි බේකලේ ඉබ්‍රාහීම අලයිහිස්සලාම් එකලේගේ ෆානු කුරෙව්වි දුආගා මි විදාළු වණි වජුනුබනි වබනිය අන් නඅබුදල් අස්නාම් තිමන් කලේගේ ෆානුගේ දරින් තිමන් කලේගේ ෆානුගේ දරිෆස්කොළු බුදන් අලුකන් කුරුමුන් දුරුහෙලි කොද්දෙව්වාෂ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දුආ දන්නවනි එහෙමම එකලේගේ ෆානව්වෙස් ලිබි වඩා නුගන්නවා බාරෙක්කන් අලුගන් මෙන්න එබයි ගෙන්දේ මි දුආයෙන් වෙස් හමයා එක්ක නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆානුවෙස් වරක් ගිනාන් කුරෙබ්බි දුආ එක්කම ගවේ අල්ලාහුම්ම යා මුසබ්බිතල් කුලූබ් සබ්බිත් කල්බි අලා දීනික හද්දවා බොඩු කුරෙවි රස්කලාකෝ හිත්ත සාබිත කුරබ්වා රස්කලාකෝ තිමන් කලේගේ ෆානුගේ හි දීනුගේ මතීගා සාබිත කොද්දෙව්වාන්දේ හගීගතුගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේගේ ෆානුවෙස් මි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දුආ දන්නවනි එකලේගේ ෆානුගේ හිප්පොළුවෙස් සාබිත කොද්දෙව්වම දීනුගේ මතීගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් විදාළුවම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරබ්වනි යූනුස් සූරතුගේ 49 වන ආයතුගා කලේගේ ෆානු විදාළු වාෂය කුල් ලා අම්ලිකු ලිනෆ්සි දර්රන් වලා නෆ්আ කලේගේ ෆානු විදාළු වාෂය තිමන් කලේගේ ෆානුගේ අමිල්ලා නෆ්ස ගෙල්ලුමෙ දිනුම කීවෙස් අදි මන්ෆායි දිනුම කීවෙස්
illa ma sha Allah timan kalege faanuge baaruge dashuga wa kame nune Allah irada kurevvi kame menuvi Allah irada kurevvi kame menuvi emi man gellume dinum ves faadae kurum ves ei Allah subhanahu wa taala irada kurevviya waane kamekkan ekalege faanu vidalu man Allah subhanahu wa taala me amru kurawani ei ekan onnane gotaki likulli ummatin ajal komme ummataka be waki wagute kanda eligen iza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun ebe mihunge ajalu hamamumun emihunge ajaluge wagutu awahibves nukurevene lahibves nukurevene emmi ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faana ves libewada nugannawa barekkan ei mihunnan hidayat dekkunwata ekalege faanuge amilla nafsu fulabves emmi ma ekalege faanu ves warak ginan kurebe dua ekamga miwani Allahumma ya muqallibal qulub Allahumma ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinik denga maya ekon algon menna libigen da war muhim filawalen ei Allah subhanahu wa taala mi ayatuga nafiyan nukurawwa nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge bodu bebe fulu deke wa loibbe ekalege faanuge bodu bebe fulu mushrikek kamuga wa haluga hore ekalege faanu lobi wada gannawani ekalege faanuge bodu bebe fulu deke innaka la tahdi man ahbabt ehen kamun algon menne baigi gende huddaka ei aila adihasako rahimge gulumge hore mihe kamwanama ei mushrikek kamuga vies emihe deke lobi we vidanaka lobi wevenakan eiki Allah subhanahu wa ta'ala nahi kurawwa kame nunka namas Allah subhanahu wa ta'ala nahi mi kurawwani kon kame ei istighfar kurun emihaki sida mushrikegge haluga hore marwejje kama wani nama den emihaka faafa fusse o man edien Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratuge nudenne wene ei kitemme he amale beru fushuga alugan mennan emihege faratun fenifawa mihe kama vies alugan mennan miyadu duniyega ibe fene islam nuwe islam deenuge khidmatuga etabbayenge bowle islam nuwe shahadatuge dekalima nukiya ehem vejje kama wani nama hama Abu Talib ge faana meduga kanta vigota vegendane nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faana rahim ge gulumge gotu note ekalege faanuge bodu bebe fulengei den ehem evves mihakan evaruge magame ves nulibene ehem ma algon menna e bayingi gende hagigatuga la ilaha illallah ge mativerika Allah subhanahu wa ta'ala nahi mi kurawani nabiyya sallallahu alaihi wasallam istighfar kuru sawbaki ei mushrikege gotuga marwegen diyam hamaya ekko Allah subhanahu wa ta'ala ge deenuga algon menna igene wara muhimmu qaida engei Allah hattaka lobiyuma Allah hattaka nafratu kuru nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfulega miwani inna awthaqa ural imani an tuhibba fillahi wa tubghida fillahi hama kashawarun iman terikamuge emme waruga da asasekamuge veye Allah hattaka lobiyuma Allah hattaka nafratu kuru emima Allah subhanahu wa ta'ala hattaka alugan men mihe deke lobi wanya lobi wamani adi Allah hattaka emihaka nafratu kuranje he erun hagigatuga gulumuge emme warugada daraje e gulun daani denga maya ekon alugan men e bayinge gende nuba ekuwerin ge sawbun hagigatuga egen libigen daane gellu hagigatuga Abu Talib ge faan faharuga ekalege faan islam vis ekalege faanuge gaatuga Abu Jahla Abdullah bin Abi Umayya nennama nota ifada nasehe nuba nasehe nudinnama namayes nuba ekweringe em maqsada ki nota ilmerin vidaluwa gotuga Abu Talib ge faan etaga islam nuwi es sawbekkamuga ve ei mihun kiya faan echchaka nota ekwerin bune faan echchaka emi malgon me miyades visnalam vi ebba mihun deena nota islam nuwani nota deena deenveri nuwani ehem mihun koffane malamataka hagigatuga eiki ei nuba ekweringe sawbun dimawa waran nedeve kame nuba ekweringe sawb nota nuba ekwerin ikhtiyar kormun hagigatuga rangalan ulen warab bodan huras eligende emi mifada wahaken algon me bayigi gende emme fahu wagutuga ves hagigatuga nuba ekweringe sawbun qur'ane nedeve asaru Allah subhanahu wa ta'ala hagigatuga minum ves etan ayat takegga bayan kurawwa fave mushrikegge gotuga marwejje kama waninama hagigatuga emihaki ei evves minwarakun Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratuga emihegge ekuri faafa afunu kurevenakan ei duniye matiga kitemme heo amale kitemme rangalu kame koffa hori kama vias ehmima
Allah subhanahu wa ta'ala tauba suratuge mi ayatuga mi wani bayan korawwa fama kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba emihun ei gaattimage mihun kamuga vias emihun ei mushrikun kamuga waanama istighfar kurun hudden nuwe em malugon men ehem wahakeka bala lafi kam wani nama hud suratuge 45 ayatuga war furihame nuhuge faanuge wahaka Allah subhanahu wa ta'ala bayan korawwa fawana waran asaruga da wahake Allah subhanahu wa ta'ala ebe mihun iman nuvumun Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa ebihun nan atuwejj bodeti biya raaluta nota bodu tufaanen atuwejj eduhuga nuhuge faanuge darikalun e tufaanun salame vumattaka e raalutakun salame vumattaka farubaden aranimi names nuhuge faanu goalabwani evves kaala salamekkame miyedaku nete annashe bappage gaata names bappage bahavves kiyaman nuwe nuhuge faanuge darikalun e farubaden aranimi salame vumuge ummiduga names eduhu Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa anna wagutuga den evves salama kamen nonnane Allah ta'ala irada kurevvi alaku menuwi names kommiyakas garaguwege midani nuhuge faanuge darikalu ekama hitama kurawwa nuhuge faan Allah subhanahu wa ta'ala kurevvi dua Allah subhanahu wa ta'ala mi suratuga bayan kurawwa fawe wanada nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli adi nuhuge faan ekalege faanuge veri raskalange hazrata munaja dua kurevviye haddava badu kureve raskalako hama kashawar miyalage darikalaki nota darifulaki ei ahulunge tere manege timan kalege faanuge darikalunne inna adi hama kashawarun wa inna wa'daka alhaq adi ibaras kalange wa'daki haqq wa'dake wa anta ahkamul hakimin adi ibaras kalange emme hikme banta farate namais Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabwani innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih hama kashawarun ei kalege faanuge ahluge terei me wada gannawa darikala mo nune ei he amal kon hedi mihen mane ki shariku kuri Allah subhanahu wa ta'ala ehmima nuhuge faanam ves Allah subhanahu wa ta'ala ewagutuga ves ei hudda wegen wane kamen nunkan e kalange bayan korebbe ehmima Allah subhanahu wa ta'ala nufussawane faafe bodu faafen ei shariku kuru den hama yakon algon menne e baygi gende la ilaha illa Allah ge mativerika e kalima bonejje kama waninama hagigatuga ei waram mativeri kalima ekkan algon menne e baygi gende nabiya sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfolege maanaga miwani Allah ge ala ena ge hayatuge emme fahu wagutuga la ilaha illa Allah bonejje kama waninama ene suwaruge libe hutte e algon me visnalambi alugan menge hayatuge emme fahu newaga ves la ilaha illa Allah kiyumattaka miyadum miyada jehe azum kura miyadum miyadan jehe azum kandala ilwarin vidaluwani emihege hayatuga abadu he amalu kon ule emihe kama wani nama emihege nemum ves hewegen daane namais emihege amalta ki duniya matiga Allah nahi kurave kantattak kama wani nama adi Allah urde haluga ena duniya vetu kura mungos emme fahu wagutuga ena la ilaha illa Allah kiyan ulejje kama wani nama ekan nuwedan ei Allah subhanahu wa ta'ala ekalange ala devwa tawfiq emi ma alugan men mifada wahakatakun libigen bida filawalta ki alugan menge deenuga sabitu mattaka libigen da warabes muhim filawalta ke dua ki alugan men Allah subhanahu wa ta'ala ge mideenuga sabit koddebun adi alugan men ekalange kura amalta ki ikhlas terikama ko kura amalta ge ga wegen diun wa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.